Kami awak kehadirat nuan baka remang ngemenuh ke langkau Musa bekenya mega ngemenuh ke hall tu Tuhan. Lebih agi ati kami pengidup kami nadai siku diseliah nadai siku enda ngasai kehadirat nuan. Tiap iku kami Tuhan Jesus, kami ngasaika pemanah Nuan enggau kami. Hadirat Nuan ngisi lubuk ati ti aus ke Nuan. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Jesus Tuhan kau pengelepas kami, kami dah besampi. Amen. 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 Shalom semua. Ya, selamat pagi. Uh, sebelum kita start, nanti kita begulai enggau solo kita pada wah pajak amat oi solo. Nanti nya laki kita wah pajak amat ke anak salah bini anak salah laki orang ah. Oh. ya nanti supaya kita nya anak kita kini anak kita tu nyebut wah pajak ni indai aku sehingga nak apa aku ya kerja ya. Amen. Lagi sekali lagi. Nak tu tak nak ya setelah depan tu tak ke belakang din ya. Pedah ngagai laki kita. Oh bajak dah di apa dah ngagai bini kita. Ya. Amen. Haleluya. Amen. Harap kita semua. Amen. Amen. Kita semua bangsa dipilih Tuhan dengan kemegahan ya awak kegenap jaku ya dia tu. Jesus. Kami ngemesai ke nama Nuan Tuhan. Nama Nuan iya ti patut diketinggika. Nama Nuan siku aja iya ti patut dikemesaika. Semua puji, semua basa nanggi Nuan siku aja. Mulia ke nama Nuan Jesus. Ketinggika nama Nuan Tuhan kami enggau Raja kami. Dalam nama Jesus Tuhan enggau pengelepas kami, kami dah besampi. Semua nyebut. Amen. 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 Lebih dari ngagai Tuhan. Haleluya. Amen. Amen. Puji ke nama Tuhan. Kita uh, sebedau bala anak kita ngagai Sunday School, kita dekat besampi ke tiap ikut bala anak kita lalu ngagai bala ti Sunday School. Bala anak ulih datai ke mua kitu, kitai ka besampi ke semua bala anak ya. Mhm. Okey bala cikgu angkat ngiring bala anak kita. Okey. Amen. So, wow, rindu meda bala anak kitai. Amen. Tebik jari ngagai semua bala anak, bala cikgu. Haleluya. Amen. Kita dekat besampi ke tiap ikut bala sida ya. Amen. Wow, rindu kita meda semua bala anak gaget, gaget ngagai Sunday school. Amen. Wow. Amen. Tuhan Jesus ku nyerah ke tiap iku bala anak tu Tuhan ngagai jari nuan. Lebuh sida iya ngagai Sunday school, aku besampi awak ke nuan nyikap sida iya enggau leka jaku nuan. Lalu leka jaku nya ti nempa ngaga ngiring minching pengidup sida iya. Nyadi anak ti nangi ngasi ke nuan. Berkat bala cikgu Tuhan enggau penemu dalam lalu utai ti badas terus nyata nyadi. Berkat tiap sida Apai. Dalam nama Jesus Tuhan enggau pengelepas kami, kami enda besampi. Amen. Amen. Tebik jari ngagai Tuhan. Wow, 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 wow. Amen. Okay, bala cikgu. Okay, cikgu mai bala Amen. Anak amen. Oh, anak ngedal ke pedang dah anak dek. okay. Amen. Wow, sekali dah tepik jari ngagai bala anak. Amen. Lalu uh, bala anak kita ti baru dah habis uh, SPM Form 5 tu mega kita meri tahniah ngagai semua mua sida ya. Amen. Tepik jari ngagai semua mua. Okay, ngagai semua mua bala anak kita sida ya. They're doing so well. Okay, lalu awak ke pemanah Tuhan terus ngau tiap ikut sida ya. Ya. Amen. So berekat Allah Taala terus enggau sida enggau tiap iku sida indah lebuh sida nyingkang ngagai utai ka diambi sida iya okay nitihka uhh nama nya pengingin ati sida iya lalu kitai besampi awakka Tuhan ngiring ngiring sida iya. Pagi tu mega okay menyadi kitai dua iku deka meri kesaksian okay bejaku ke pasal uhh pengidup seduai iya dalam SPM Lalu udah ngabis ke SPM tu, amen. Lalu enggau tu ngelalu ke Nisa seduai Jesse datai ke mua kita ya. Amen. Tepik jari ngagai seduai ya. Wow, wow. Amen. So awak ke uh, can come to the stage. Amen. Seduai mega baru apin lama ti ke udah ba uh, what is ba Penang ah? SYM. Okey. Okey, ba SYM 3 bulan ba Penang okey. Okey, belajar enggau bala deden jaku pasal uh, uh, pemun sebagai orang Kristian. Lalu enggau tu sapa dulu? Jesse. Okey, tebik jari ngagai Jesse. Hello. Okay. Okay, shalom semua dengan selamat pagi. Shalom. Jadi uh, sebedau nama-nama aku ka minta ampun dulu laban iban aku enda nentu manah. Madah indai aku nganti orang ninga aku jaku iban orang pun enda faham ka. Jadi Woo. Okey, ngau sekali lagi shalom lah, selamat pagi semua. Nama aku Jessie enggau aku udah enggau SIM selama sepuluh minggu. Sehari tu aku deka bekungsi pengalaman aku sepanjai sepuluh minggu aku ba SIM ba Penang. Jadi kebuah aku join SYM ba Pining laban aku ari mit meda sida Nini, first time ku meda batch SYM adalah batch sida Nini datai. Jadi ku rindu mai meda sida iya datai ke gerija kitai, ngadu mission trip, ajar bala Sunday school. Jadi asai ku wow best mai SYM kan. Best mai jadi uh, ari din aku bisi ati deka join SIM. So sepanjai uh, jalai kin aku uh, sebedau kin aku nanya Nisha dulu nganti iya kin ke enda ngai ke kediri leh asai ke takut mai. Jadi ku confirm jadi puji Tuhan aku ngan Nisha bela sama bela datai agai SIM sama-sama. Sepanjai pejalai kin nurun ke Penang aku asai nervous laban first time betemu enggau bala din tapi at the same time aku rasa excited mega untuk program ke digaga SYM tu. First first impression aku untuk SYM ialah wow nya nyu baka sekula baru. Laban for the first week nya kami ngadu nota, ninga nama jaku pastor. Nyadi asai ke ba kelas, nadai feeling best mai. Tapi udah lama nya ba kelas, ya makin hari makin best laban utai ti dipelajar ari nya amat menira menarik minat kami semua. Jadi siti kelas ti dikerindu aku iya nya kelas pasal Roh Kudus. Kami agai seberai, seberai Penang kin untuk beberapa hari tinggal enggau bala sesida din, bala sida din. Jadi aku belajar mayuh pasal diri aku, pada masa yang sama aku juga belajar mayuh pasal Roh Kudus. Siti memori aku enda akan lupa ialah bila kami nulung Aunty Hannah jadi bala sida iya badin nulung ba tuition center. Ba malam hari kami bisi one to one session enggau one to one session jadi lepas one to one session nya enggau Aunty Hannah woo aku asai ke diperbaharui dalam Kristus. Enggau iya ngasuh ku untuk lebih hargai semua ti udah belaku dalam hidup aku. Jadi, sepanjai program tu aku asai ke damai dalam ati. Laban sebedau nya aku selalu risau enggau mayuh utai. Jadi maya aku SPM aku selalu irau ati pasal nama ka study aku, kini aku nuju aku study ba ditu ke study ba Semenanjung. Semua pasal nya. Jadi, SYM tu udah ajar aku untuk serah semua ngagai Tuhan laban Iya bisi rencana ke kitai. Jadi kitai enda perlu irau laban rencana Tuhan sentiasa yang terbaik nya. Ari tu aku belajar untuk serahkan semua pengirau aku agai Tuhan enggau belajar untuk pechayaka rencana Iya. Ba jaku dalam tiga ayat lima sampai enam madah Panggaika diri ba Tuhan enggau pengabis ati nuan. Anang manggaika diri ba penemu diri empu. Awakka Tuhan seruran ngiringka nuan. Nya baru Iya deka nunjukka jalai ti ngena ngagai nuan. Nyadi aku amat besyukur laban Tuhan udah meri aku damai dalam ati aku. Diatu nganti aku bisi pengirau dalam ati, Aku akan besampi agai Tuhan pasal pengirau tu, enggau meri terima kasih agai Iya untuk rencana Iya ke aku. So aku ka merangsang bala ti ka join SYM Penang tauka dini-dini, Tuhan tauka dini-ni anang enda join program tu. Laban aku akan guarantee kita akan merasai kasih Tuhan enggau Iya akan meri damai dalam hati. Akhir sekali aku deka meri terima kasih agai apai indai aku, agai Pastor Graman, Pastor Andy, Pastor Olivia enggau bala gerija ti udah meri sokong sereta besampi ke kami duai tu. Ngena aku ka ngena peluang tu mega deka beterima kasih agai Tuhan laban iya telah meri aku result ti manah dalam SPM aku. Amen puji Tuhan. Nya aja ari aku terima kasih. Lama nak jaku depan itu. Okay, hai semua. Shalom. Okay, uh, Kini ke kini ka start. Okay, nama aku Nisha. Um, sepanjang 10 minggu tu kami duai ba SIM Penang. For the first 2 minggunya, secara jujurnya aku nak betah. Ku kak pulai, ku madah ke apa indai ku. Tang nyak meh perlu continue laban aku this is my first time jauh ari family aku. Tang laban ku bisik kawan ku Jesse, ngau sikuk ke kawan kami bisik tiga ikut, Jesse, aku ngau Jingwen. Sidak pun sama-sama ngau ku teman. So puji Tuhan, aku nadai pulai. Aku sampai hujung sampai penghujung graduation. Laban the last day kami graduation, aku pun sinu ati laban dah bisik moyo kaban bedien. Tang nyak meh kami pun say goodbye, our last goodbye. Okay, one of my best memory bedian ialah kami munuh manuk. Kami visit team building class nya, kami perlu ngagak namanya, kami perlu ngagak utai for teamwork. So Pastor Sean dengan Sister Sherin kami punya cikgu ah kami punya cikgu ya sidak madah kita perlu ngai pasar meli manuk ti gi hidup. Dahnya kami pulai. Huh, dalam 10 minitnya, the last 1 minit baru kami munuh manuk. Laban sikuk gi semayang lah, sikuk gi ngai, sikuk tu lari jauh-jauh ngai ga. Aku ngojingwen pun berkenyak, nyu getar-getar aku ke. Laban first first aku sikit nyabak dulu, laban sinuk ke manuknya mati. Lalu Pastor Sean pun macam namanya ejek ke aku madah, dek tu orang Iban kena nak kalak munuh manuk. Pia, kena. So a new experience laban ku sikit nak kalak manuk munuh manuk. So ku pun munuh ngo pisaunya slowly and slowly and then mujur lah ayam goreng kami sedap. So yeah. Okay, another one is kami ngagak virtual mission trip ngau sidak muka. Laban kami na ulih travel ngai Sarawak, laban sidak ngai kiruh ngai ke kita bisik COVID ke ngai ke kita quarantine. So kita ngagak through Zoom. So dalam seminggunya, it was around May, end of May, kami ngagak virtual mission trip ngau muka. The whole week kami memang stress. Laban laban kami tiga aja deh, kami perlu berpanggai each other. Kami perlu planning from the bottom to the top. We had to plan praise, praise and worship. Kami perlu plan semua game. So memang stress lah. Tapi laban kami selalu baik Tuhan dalam semua perkara. Kami sayang, bersemayang. Kami pun mujur dalam virtual mission trip muka. And last day kami tiga pun nyabak laban it's our first time leading people. Laban leading people tu amat kini kan madah very stressful lah. Tapi at the same time, we also found joyful by doing it because we believe we're doing it for the glory of God. Amen? Yay, amen. So, nanti ilak kami bisi mission trip, kami ngarap ke kami dua Jesse ulih ngau mission trip. So, nanti bala gereja bisi kini-kini, ku ngarap ke kita oleh kontak kami juga. Okay. So, untuk penghujung ku punya SYM tu, untuk penghujung ceramah aku ku merangsang ke siapa ke kak ngau SYM after SPM tu, after next year, mana kita perlu join SYM tu laban kita boleh ngagai nur tip baru, jumpa orang tip baru and most importantly semua type baru lah. And then to be honest, aku punya English pun become better at there laban ku pun jakuk ku perlu jakuk ngau English, tapi bahasa Iban ku nyo kurang begitu, so I need to improve it. So oh, lastly, terima kasih ngagai bala CBC, ngau Pastor Graman, ngau Pastor Auntie Ipa, Pastor Pastor Philip, ngau Mami Didi ku, laban dah beri sukung kami dua, pray for us, our safety and everything. So, thank you so much. That's all. Amen. Tepuk jari kaki bala anak kita. Haleluya. Wow, terima kasih ya, terima kasih ya. Ya rindu dengan sidak yang udah diberkat oleh Tuhan lebuh maya di SYM Bak Peneng din, okay? Lalu bertemu dengan kawan tik baru, bertemu dengan bakiah tik baru, lebih harinya lebih hari ke bertemu kawan ngau bakiah tik baru sidak yang bisa encounter ngau Tuhan Jesus. Ti amat-amat pribadi ya. So nyak tik nyikap lalu ngasuh hati sidak ti cukup gairah. Okay, haleluya. Selalu rindu medak anak kita yang diberkat oleh Tuhan. Bahkan sidak tidak diberkat oleh Tuhan ba SYM di Kuching di tok kemari megak tang sidak itu lama lagi 3 bulan. Wow, 3 bulan. Eh, tiga bulan kan? 10 minggu. Ah, okey, 10 minggu ya. Lalu uh, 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 rindu. So bala ti form 5 tahun baru tu. Okey, so bala apai okey ambil ambil uh, perhatian pengumuman bala anak kita tadi okey bisi mega di Kuching ditu bisi mega di di ni di uh, KL. Oh, oh KL pun bisi ya. Okey, KL bisi lalu pihak mega di uh, Penang. Ya di di Penang bala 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 kitai uh, ba CBC tu dua kali tiga kali rengat udah ngagai Penang ya bala sida ya lalu sida diamat di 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 berkat ya. Tiga kali rengat Jonathan, rengat Nini, rengat sida tu. Oh Ryan dulu. Oh empat. Empat rengat dah ha, empat rengat. Okey. Amen. So rindu muda. Sekali dah nyebut selamat hari apai ngagai bala apai. Eh, padah ngagai bala apai baik nya apai jasmani tauka rohani sebut magang. Selamat hari apai. Wow. Amen. So uh, so pagi ke pagi sehari tu lagi bala anak nama special kad diberi ngagai apai. ha? Okey, ka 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 munuh manuk. Okey. Jadi jadi uh, uh, nama nama manuk tadi manuk goreng ti sedap kan. Okey. So so ya ke ya ke bedau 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 namanya bedau uh, uh, kalak munuh manuk ah cuba cuba lagi. Oh, ya beri ngagai apai ti best ya. Okay. So, hmm. Ba hari apai tu, siti utai ka disebut aku ba hari apai. Dinga bala apai, nilai dunia ba apai nyelai agi. Ya. Nilai dunia nyangka pemahaman dunya maka dunya baka baka director kini. Okey, nyadi ke chunto. Okey, baka director, direct aja ngagai bala anak. Okey, nyebut aja tu anak nuan mesti bansa tu, nuan bansa tu, tang anang nitih ka aku. Okey, nuan baka tu anak, nuan baka nya anak. Okey. Nya ngi dunya. Tang pagi tu message ba apai pagi tu bejaku pasal nilai kitai ti bebegai, sebut ka jaku bepegai, berindik, belalau nitihka atur Allah Taala. Ba bup Mikah bab ti keenam uh, ulih meri uh, tanya dia okay, nota kitai. Bab bup Mikah bab ti keenam ayat ke-8 nyebut tu Jaku Tuhan dia madah enda. Tuhan udah madah ke ngagai kitai utai ti manah. Sebutlah ke jaku utai ti manah. Utai ti beguna. Sebutlah ke jaku utai ti beguna. Iya ari atas, iya ari kitai baka tu. Satu, nama utai ke beguna, ngereja utai ti lurus. Seruran ngayanka pengerindu, lalu diau begulai sejalai enggau Allah Taala. Begulai sejalai enggau Allah Taala. Kitai enggau ati ti baruh. Kitai pintal enti kitai nangi ke Tuhan. Sebut ke jaku kitai pintal enti kitai nangi ke Tuhan. Ku iya ngangau ngagai negeri, Pending ke tu kita begelumu di negeri. Perati ke leka jaku pembukaan tu. Mesej ngagai apai ba apai ba hari apai. Aku nandu nya baru. Aku deka macha nya baru. Tauka kitai macha nya begulai. Uji beri ke atas mimit da endo. Okey. Okey, Mikah beri ke atas mimit da bacha nota nya enggau bala apai. Okey, enti enda buka ngagai Bible kita, okey? Buka ngagai Bible. Mikah 6 ayat ke-8. Okey, Mikah 6 ayat ke-8. Ya. Ba ayat ke-8 tu uh, translation baru dikena aku ditu ya. Okey, belapai udah sedia? Kedua iku aja nyebut sedia. Belapai udah sedia? Okey, satu, dua, tiga. Enda, Tuhan udah madah ke ngagai kita utai ti manah. Utai ti diguna Iya ari kitai nya baka tu, ngereja utai ti lurus, seruran ngayanka pengerindu, lalu diau begulai sejalai enggau Allah Taala kitai enggau ati ti baruh. Kitai pintal enti kitai nangika Tuhan, Ku iya ngangau ngagai negeri, Pending ke tu kita ke begelumu di kota di gerija CBC. Amen. Bisi nyebut CBC dia? Kita engkai dia kan? Amen. So tu nyadi ke pemun, nyadi ke jaku pemuka ngagai kitai ti apai. So kunchi apai ti kering lebuh nya lebuh kitai ngereja utai ti lurus. Nama timbal ti lurus? Bingkuk. Enda betul. Okey. Iya kedua seruran ngayanka pengerindu. Nama timbal pengerindu? Ya, kita ulih nyalin nya baru. Okey, diri empu. Okey, nama timbal pengerindu? Kita nemu. Okey. Atau ku leka jaku tu bejaku pasal rindu ke Allah Taala, rindu ke bini kita, rindu ke ruang bilik. Amin. So ketiga nama leka jaku dia madah diau begulai sejalai enggau Allah Taala kitai enggau ati ti baruh. Perati ke leka jaku dia madah diau begulai enggau sapa? Begulai enggau Allah Taala enggau ati ti baruh. Nama reti leka jaku nya? Tu bejaku pasal ngaga kaul ti rapat, ngaga kaul ti erat enggau Allah Taala kitai. Enti kitai nemu Allah Taala, enti kitai bisi bekaul rapat enggau Allah Taala, nya ti ngubah, ulih ngubah perangai pengidup nuan, runding nuan, ati nuan, pendiau nuan, chara nuan ngumbai pengidup. Ok, ingat bala apai, kunchi perubahan datai iya nya lebuh nuan bekaul rapat enggau Tuhan Jesus. Ketara ngagai bala apai enti nuan enda bekaul rapat enggau Tuhan Jesus, ketara dalam dipeda dalam ulah nuan, dipeda dalam pengawa nuan, dipeda dalam leka jaku nuan. So leka jaku kunchi ditu iya nya apai ti matang, apai ti betumbuh, apai ti ngembuan uhh bisi kaul enggau Allah Taala, apai ti ti bejalai dalam pengelurus, dalam pengerindu, apai nya ti begulai sejalai enggau Allah Taala. Okay, apai nya ti begulai sejalai enggau Allah Taala. Nya ti ngasuh iya peratika leka jaku udah nya. Kitai pintar enti kitai nangika Tuhan. Nya ti ngasuh apai nya pintar lebuh iya bisi kaul lalu kaul nya ti ngasuh iya bebasaka Allah Taala. Nya reti leka jaku nangi de dia. Bebasaka Allah Taala. Dalam pengawa ti dikereja iya, iya deka menghormati Allah Taala. Reti nya iya enggai ngenusahka ati Allah Taala, iya enggai ngenelihka ati Allah Taala jauh utai ke disebut dosa. Bisi orang ninga aku? Iya mengkang deka ngenyenangka ati Allah Taala. Sebut ke jaku ngenyenang. Ya, iya nama kebuah laban iya perati ke leka jaku ka disebut ku tu. Laban iya bisi first love, pengerindu ti keterubah dinyuak iya ngagai Allah Taala. Tang ti iya nadai kaul enggau Allah Taala, pengerindu ti keterubah nya tau nyadi pengerindu ti tabal. Lebuh iya nyadi pengerindu ti tabal, tusah iya deka datai nyembah Allah Taala. Jauh iya ka dikena Allah Taala. So, nya alai ngagai bala apai, peratika leka jaku tu, pembukaan tu, kunchi ngasuh apai ke ti kering, urat ti ngunjam dalam, iya nya Mikah enam ayat kelapan. Lebuh apai begempung. Begulai sejalai enggau Allah Taala nya ti ngasuh nuan pintar. Amen. Apai ti keterubah nitihka atur Allah Taala iya nya apai ti rinduka Allah Taala. Sebulka jaku apai ti rinduka Allah Taala. Pengelantang datai bepun ba kaul kitai enggau Allah Taala. Sebulka jaku tu. Pengelantang datai bepun ari kitai ti bisi kaul enggau Allah Taala. Munyi ku leka ku jaku disebut ku tadi, enti apai nya rengang kaul iya enggau Allah Taala, nemu jaku rengang? Ya, jauh. Ya, jauh ari Tuhan. Tusah iya deka ngiring bini anak iya, tusah iya deka ngiring ruang bilik iya semak ngagai Tuhan laban iya ti nyadi ketuai bilik udah jauh ari Tuhan. So kunchi ruang bilik nya mujur bepun ari apai ti mujur. Mujur baka ni? Mujur ba kaul sida iya enggau Allah Taala. Nya kebuah ngelama tu aku nekan aku preaching lebuh bejaku pasal ruang bilik. Tanggungjawap apai nuan nyadi pastor ba ruang bilik. Amen. So aku beterima kasih ngagai Allah Taala ruang bilik apai ba CBC. Haleluya tebik jari. Nama kebuah? Kebuah aku meda ati apai ba CBC amat Bepun ari diatu aku meda iya balat aus datai ngagai Tuhan, balat rindu deka ngiring ruang bilik ngagai Tuhan, balat rindu deka meda ruang bilik nya diberekat. Dinga, kunchi berekat ngagai ruang bilik iya nya lebuh apai semak sesemak ngagai Tuhan. Ukai semak sesemak ngagai mm. Bisi orang ninga aku? Padah ngagai apai bisi ninga? Haleluya. Semak sesemak ngagai sapa? Ngagai Tuhan. Amen. Enti nuan bisi kaul ti badas enggau Allah Taala, nuan mega bisi kaul ti badas enggau orang bukai. Nama kebuah? Laban Allah Taala pengerindu. Our God is love. Allah Taala kitai pengerindu lalu pengerindu nya nyadika sumber semua iya. Dinga utai tu. I don't care how successful you are in this world. But if you don't have relationship with God, you are far from success. Nemu ti ku aku ditu? Okay. Kunci pemujur kitai ba dunya tu iya nya lebuh kitai tu amat bala semak enggau Allah Taala. Amen. Bisa re ninga semak enggau sapa? Enggau Allah Taala. Laban lebuh kitai semak enggau Allah Taala, dinga manah-manah. Ya. Leka jaku kitai Iban enda entu datai, aku minjau jaku orang putih. His favor be upon you. Nama jaku favor ba kitai? Jonathan, help me. Favor. Jack rahmat, okay. Rahmat Tuhan, pengasih Tuhan deka enggau kitai. Siti da utai ke disebut iya ba bup Mazmur. Wow. Berkat deka entudi kitai. Indah leka jaku dia ukai berkai ukai entudi iya. Overtake you. Nama reti jaku overtake? Ngelih kitai. Wow baka kitai ti drive motor ya deriba ya ngelih kitai. Reti nya nama reti jaku nya berkat iya mengkang enggau nuan datai nuan datai ba garis ke pe nudi enda. Bisi ari dinga aku? So dinga manah-manah menyadi dalam Tuhan. Kunchi pemujur dalam ruang bilik. Kunchi pemujur ba ruang bilik iya nya lebuh nangika Tuhan. Berapa taun ti ke udah, tu bisi ke tiga empat kali ku meri kesaksian tu tang taja pia aku ka bekunsi tu. Aku bisi neighbor ti badat balat okay nemu Allah Taala nama iya aja kini okay tang pelaba aku iya udah nerima Tuhan. Ya latar belakang. Suai seduai sama graduate ba ba MU. MU nya ukai Manchester United nya. Universiti Malaya, okey. Okey. Okey, universiti ba maya nya, okey, ba 80s digangau nya MU. Okey. MU, ya. Ukai Manchester United. Okay. University of Malaya. Ya. Dan nama ti ti nyadi? Wow, siku bisi pangkat ti besai, siku pangkat ti besai. Seduai bisi dua iku anak. Okay, dia tu udah udah bisi uchu, anak tu udah udah bebini, udah belaki dia tu. Dan nama utai ti nyadi? Utai ti nyadi. Bini iya suba lebuh iya maya ba secondary school bisi boyfriend. Bisi boyfriend. Tang enda mukai-mukai enda nyadi enggau boyfriend iya nya. Okay. Jadi enggau bakih aku tu. Ba university days. Seruai jadi bisi anak dua iku. Tang nama utai nyadi? Iya bisi pangkat ti besai ba sekul siti. Tanda mukai-mukai prinsipal ba endur nya iya nya wai sulu iya suba. Nya iya. Dia waya ti agi betegal-tegal diatu nyu bisi spark waya nya nya. Nyu mayuh ka trabeling mutai macam-macam ngemandak cerita ti panjai tu. Okay. Dinga. Ngasuh ruang bilik seduai pecah. Tang laki nya enda pecah, kebuah enda pecah laban laki nya enda berani ngelengka ke ruang bilik iya. Ya, enggi siku tu aja pecah. Siku iku metu dah tuai diatu. Ya, udah pinchin kini. Siku iku meh dah. Nama penyadi ketegal ulah tadi. Bala anak tadi ya laban anak udah ditelih lain agi ga perangai anak enggau indai tu dah ninggal. Nah ya. Okay, so pulai ngagai tu tadi iya nya tu. Kunci pemujur. Dalam ruang bilik ka bekeni kati pemujur nuan ba dunya tu. Enti nadai Tuhan, utai ke deka dimujur ulih nyadi pecah. Utai ke dikerindu ulih nyadi belah. Nemu tu aku? So, leka jaku ditu, apai ti rindu ke Allah Taala nya mah nyadi apai ti amat-amat ngembuan pengidup ti meruan. Nya kebuah ba bup Matthew 6 ayat ke 33 nyebut, Giga dulu perintah Allah Taala lalu, lalu semua utai deka diberi ngagai nuan. Kunchi iya dia madah giga dulu sapa? Giga dulu perintah Allah Taala, lalu semua utai deka diberi ngagai nuan. Laban Allah Taala nemu juluk ati nuan. Amin. Amen. Ba juluk ati nuan aku ngena prinsip ti masa tu mega. Enti nuan nemu mengendalika utai ti mit, Tuhan deka merekat nuan utai ti mayuh. Enti nuan nemu ngena duit ti mimit, nuan deka Tuhan deka merekat nuan enggau duit ti belimpah. Enti nuan taluk ba pangkat ti mit, Tuhan deka merekat nuan enggau pangkat ti besai. Bisi orang ninga aku? Tang kata kunci dia dia giga dulu perintah Allah Taala. Amin. Nama kebuah? Laban lebuh kita ngiga dulu perintah Allah Taala, perintah Allah Taala bejaku pasal nama. His kingdom talking about what? Perintah Allah Taala bejaku ke pasal kitai ti kitai tu idup dalam perintah nya, ti betuan, ti betuhan ke raja ti bekuasa dalam perintah nya. Amin. Uk, tang ti kitai enda ngiga dulu perintah Allah Taala, kitai nyadi ke ulun dunia. Kitai nyadi ke ulun peneka isi kitai empu. Ingat leka jaku ti selalu sebut aku. Anang sekali-kali ninga peneka dunya, anang sekali-kali meneka ngiga nama nya diiring ulih pengingin diri empu. Pengingin dunya, pengingin diri empu. Tang giga dulu perintah Allah Taala. Amin. Wow, nya alai aku rindu ninga kesaksian anak kitai. Tadi Nisha seduai Jesse. Wow, tempik jari ngagai anak muda. Amen. Kebuah aku gaga ati laban aku meda penengok ati seduai ngiga dulu perintah Allah Taala. Kitai pasti anak ti ngiga dulu perintah Allah Taala berkat deka enggau sida iya. Amen. Leka jaku ba Mazmur tadi deka overtake, deka ngeliah sida iya. Datai ngagai garis ti penamat. Tang perati ga tai tu. Ngagai anak ti enda ngiga dulu Perintah Allah Taala. Tadi apai. Ngagai sapa-sapa ti enda ngiga dulu Jesus Kristus. Nama utai ti nyadi sida iya? Berekat ngelih sida iya atau utai ke bukai ngelih sida iya? Ha? Yes. Kitai meda, kitai nemu. Bala cikgu, diri ke jari berapa iko cikgu ditu? Okay, satu, dua, tiga. Berapa iko cikgu? Okay, mayuh bala cikgu ditu. Kita meda student kita kan? Ngagai student ti nangi ke Allah Taala, bekeni perbezaan sida ngagai student ti enda nangi ke Tuhan. Student nya dipeda bekenya mega ulah apai. Apai ti nangi ke Allah Taala dipeda kitai ngagai apai ti enda nangi ke Allah Taala. Kadang-kadang apai tu pandai belakun. Ngagai gereja datai-datai. Haleluya, haleluya. Tang lebuh ba gereja runding nyin jauh din. Ati iya din jauh din. Orang muji Tuhan enggau sama-sama iya. Hmm. Eh, padang urus pihak. Tu ukai apai CBC, ya. Padang urus pihak. Ya. Padang urus pihak, apai CBC best. Awan no. Ya, be, ah, si Awan mana best in the world. Tempuik jari ngagai Awan. okay. Rindu aku guna Awan guna best in the world ya Awan ah. Amen. So, menyadi dalam Tuhan, giga dulu perintah Allah Taala. Enti nuan rari ari Allah Taala, ah ah, perati jaku tu. Enti nuan rari ari Allah Taala, nuan nadai pengelantang. Isaiah Isaiah 57 ayat 21. Isaiah 57 ayat 21. Orang ke bedosa sigi nadai pengelikun, ku Tuhan bejaku. Wow. Perati ke leka jaku dia, nadai nama? Ingal agi, nadai nama? Pengelikun. Ya, enti orang nya ngelaban Allah Taala, bedosa ngelaban Tuhan, orang nya nadai pengelikun, nadai tenteram ati iya din. Tenteram ati iya din lalu nya dipandangka enggau pengawa iya, enggau ulah iya. Ya, enti ruang bilik enda tenteram bepun ba apai ti enda tenteram, nama utai ti nyadi ba ruang bilik? Ukai Roh Kudus datai, roh kudi, roh ngeransi, roh peperangan. Bisi orang ninga aku? Pingai nemu terebai, mangkuk nemu pecah. Mulut nemu nyebut utai ke macam-macam pasal pengelemi pangan diri. Ingat, bala apai, leka jaku tu. Poin kedua, apai nitihka atur Allah Taala, apai rindu ke bini. Aa. Okey, diatu apai bini kita duduk enggau kita. Okey, aku rindu ke nuan wai sulu. Aku aku rindu ngemeda enggau enggau Datuk K. Baka nya ku iya. Tang diatu ku ngasuh K, Datuk K anang ngasuh beg nya nyadi ke nama? Ukai nama nama te nya diatu? SOP. Ha, SOP. Anang ngasuh beg jadi ke SOP angkat ke beg eh, Datuk K. Duduk berimbai. Anang malu bah. Okay. Amen. So madah, aku rindu ke nuan wai sulu. Eh, padahlah. Udah rena. Okey. Unsu udah madah tak unsu? Udah dah udah. Okey, sebut aku rindu ke nuan. Si, poin ke nombor dua bejaku pasal pengerindu kita ngagai Tuhan. Ti kita ngak ka nemu dalam agi ba Epesus 5 ayat ke 25 terus ngagai 33. Leka jaku siti aja diambil ku dia. Iya nya beketu. Dinga apai, rindu ke bini kita baka Kristus ti rindu ke eklesia. Amen. Aku nanya kita, bekeni ke Jesus rindu ke eklesia? Aku nanya baru ga. Aun, bekeni dek rindu ke dara? Enggau pengabis ati. Wow. Okey, perhati aun, iya negu ati iya terus. Enggau pengabis ati. Nang amat, nama agi? Nama agi? Okey, ngerinduka Allah Taala enggau pengabis ati. Okey, nama agi? Okey, bekenika Jesus rinduka eklisia iya. Bisi bisi orang ka nyawa enggai nyadi aku nanya agi yang. Okey. Kita bukai. Ke laki ku ke ninga ke laki. Nyerah ke nyawa diri, sebut nyerah ke nyawa diri. So, nama reti jaku nyerah ke nyawa diri? Reti nya nuan ngelindung bini nuan sampai nuan nama jaku melangkah nama? Tulang apa? Jangan bagi tulang putih apa? Mata putih. Biar tulang putih. Okey, biar katakan biar putih tulang jangan bah nama reti jaku nya dah. Bisi kedua langkah dulu memayat aku sebedau ngagai bini aku. Nama reti jaku nya dah. Reti jaku nya, laki enggau naka ulih ngelindung pemaik, pengerai, pengelikun, pengelantang bini iya, ukai ka ngeneliahka ati iya, ukai ka ngenusahka iya, ukai ka ngasuh iya nyabak, ukai ka ngasuh iya irau, ukai ka ngasuh iya nama mah penyadi laki aku tu. Ada nyebut baka tu, adai enda baka laki orang bukai. Oo. Padang urus biak nadai jaku nya. Ah ingal agi Jim. Oi best anak aku ba. nadai jaku nya. Amen. So laki bini bejaku pasal rindu ke bini Mega jaku Tuhan ba Episus lima dia madah, Baka nuan ti rindu ke tubuh diri empu. Enda pia jaku Tuhan dia madah? Rindu kati jaku dia mah, kati kala orang benci ke tubuh iya empu? Nadai enda iya. Enti enggau naka ulih iya ngeringka pengidup diri empu, ngasuh pengidup diri empu gerai enggau orang main ba mintin, haleluya, pupum. Best. Smash bala kemari peda aku ne ya. Sebedau nya kedua iya besenam dulu. Em. Besenam ngambi ke kering otot semua. Ya. Ke nama ka meda pengerai dulu, ka meda pengerai dulu best. Ya. Nya manah laban nuan rindu ke tubuh nuan ngasuh iya gerai. Deka ngaga kaul enggau anak nuan, puji Tuhan. Tang utai ka disebut aku enggau dalam agi, iya nya enti nuan deka meda pengidup nuan nya gerai, iya, nuan mega deka meda pengidup bini nuan gerai. Amen. Nuan mega deka enggau pengabis iya rindu ke nuan, enggai nyadi nuan benci ke tubuh diri empu. Tu jaku Tuhan. Pulai lagi gaga homework bacha seduai belaki bini. Bisi orang ninga aku? Bini ba CBC tu kingat ke tu. Okey. Eh. Okey, bini ba CBC tu kingat ke lagi. Pulai ke rumah lagi asuh laki macha homework sida Episus 5. Sebut laki jaku Episus 5. Bab ke bab kelima ayat ke-25 ngagai 33. Okey, homework. Homework aun. Homework tua oh. Okey, udah nya nama leka jaku ba 1 Korin 13 ayat 1 ngagai 13 mega bejaku pasal pengerindu Allah Taala, pengerindu kitai ngagai bini kitai. Sebut ngagai wai sulu. Tu homework kita au. Okey, dua itu dua iti tu aku nadai ari kitai nadai ari ka ngenalam ke nya peda kita uh, hamper nya udah mayuh nganti. Okey. Udah nya nama? Dinga lebuh kita ngereja tu ngagai bini kita, ngagai indai ke anak kita, tu titik nyadi. Lebuh nuan ngereja nya, anak nuan deka belajar ari nuan. Sebut ke jaku, anak nuan deka belajar ari nuan. Nuan nyadi ke chunto iya. Nuan nyadi ke teladan iya. Amen. Bisi udah ninga? Amen. Ingat ngagai bala ti ba rumah dedin. Ingat leka jaku tu homework, homework, homework iya nya Epesus berapa tadi? 5 ayat 25 ngagai 33. Poin ketiga. Ya, apai ti nitih ke atur Allah Taala inya apai ti rindu ke anak. Sebut apai ti rindu ke anak. Enggau ingat lagi apai ti rindu ke anak. Mazmur 127 ayat 3 ngagai 4 nyebut anak mit nang pesaka ti datai ari Allah Taala. Sebut ke jaku anak mit nang pesaka ti datai ari Allah Taala. Tu leka jaku Tuhan, Anak, iya nya pemeri ti datai ari Allah Taala nuan dipetanggungjawapka Iya ngemataka anak nuan nya. Amin. Ngemataka sapa? Ngemataka anak nuan. Okey, nya kebuah, nya kebuah, perati leka jaku tu. Jaku Tuhan dia madah sambung iya, sida nang berekat ti bendar. Peratika jaku nya. Sida, sapa sida? Anak, anak nang berekat ti bendar ngagai apai enggau indai sida iya. Bisi orang ninga? Amen. Nya kebuah kitai meri tahniah ngagai ngagai Rina udah ngada ngadaka anak baru. Tepik jari. Okey, dua hari tu dulu kan? Okey, dua hari tu dulu. Wow. Amen. So, ba Mazmur 103 ayat ke-13 nyebut, Baka apai ke nelap enggau anak diri, baka nya mah Tuhan nelap enggau orang ti nangika Iya. Peratika leka jaku nelap, baka apai ti nelap. Reti jaku nya, apai ba dunya tu, pegai jaku Tuhan tu, mesti nelap enggau anak. Sebut leka jaku nelap enggau anak. Leka jaku nelap dia mega bedikunsika enggau leka jaku liat. Liat ati enggau anak. Enti anak kitai beperangai baka anak mit, anak mit nang anak mit. Ati apai mesti liat, anang tak terus malu, anang tak terus nganu, anang tak terus nyumpah. Bisi orang nyebut ninga, anang ngumbai anak nuan baka kerak, nuan apai kerak lagi. Amat enda? Ha, bisi orang eh padah nadai pia. Si bisi ditu nadai nyebut jaku jaku kerak pia. Kitai anang nyebut leka jaku kerak ngagai anak ngai ke nuan deka enggau orang apai kerak lagi. Okey. Okey. So belajar nelap. Belajar liat ati. Rindu leka jaku rindu dia rindu ke anak ukai manja ke anak. Sebut leka jaku ukai manja ke anak. Nama reti jaku manja? Manja nya jaku laut. Manja. Spoil. Okey, nama reti jaku anak manja? Okey. Lebuh kita rindu ke anak, lebuh kita liat ati ngagai anak, okey. Yes, kita nang betul Ya, leka jaku ditu madah anang manja ke anak. Ngesik. Uh, okey lah menyau jaku dia tang enti dia nyebut ngesik ba ba ba, ba Batarajang tu sah jaku nya dah lagi lah. ya. Okey. Ya. So perhati ke leka jaku tu. Okey, kitai mesti anang anang spoil anak kitai. Lebuh nuan ngagai supermarket ngagai anak, anak ti mit sida enda nemu berunding. Ka ke utai nama utai ke dipeda. Enti nuan nitih ke utai ke dipeda, apa aku ka tu, apa aku ke nya tedambi nuan magang-magang. Ukai semina pukit lenyau buchul. Ya. Tanju tanju. Lagi. Ya. Tusah lagi, okay? So, nya ti ngasuh anak tu spoil lagi. Nya kebuah. Okay, nya kebuah. Siti mega ti kena pelajar kami ba ruang bilik. Okay. Mega lebuh anak bisi peluang. Bisi holiday ti panjai. Holiday ti panjai. Kami meransang sida eh, eh bekerja. Nama kebuah dah? Ya, ngambika sida nya matang agi ba belajar, belajar bekaul enggau orang. Belajar interview enggau bos. Ya, lebuh kita agi biak mayuh macham pengelemi kitai dah. Kan? Tenti anak nya dikungkung nuan belama, bekeni maya iya belajar dah. Amat enda? Ya. Manah iya diajar tang ba maya nya mah ati apai ti liat iya bedau nemu drive apai nganjung kin. Orang kolik iya meda apai bah. Sapa ulih negu anak dah enti apai iya kia. Amat enda? Hei, aku nganjung Jemima kereja ya lebuh keluar ba endur menjual kopi. Ngagai kopi ya. Aku nganjung. Eh, apai dek, au apa dek. Oh, hormat. Apa salahnya? Amai nak? Ya. Nya ti ngasuh sida iya matang, dedikari. Enti kitai ba rumah panjai, enti kitai rumah panjai, okay, Aku ba pom tiga. Okay, nya nya indai aku bisi ditu. Okay, ba pom tiga enggau orang bumai. Okay, enda enggau tanya megai duku, enda nemu megai duku enggau orang. Pegai. Mantap ti ngapa? Mantap ti ngapa? Nyu telih ke kaki. Agi bisi bekau, agi telih. Kati ku lebuh ku telih kaki nya lalu ngetu. Enti aku ngetu di dia, susah. Duku emah panjai enti enda nemu megai duku, enda nemu ngiga pengidup. Amat enda? Nya iya nya chara idup. Tang ba kitai ba dunya, ba nengeri tu dah. Ha? Laban semua kitai nguna pemakai. Sebutlah ke jaku, semua kitai nguna pemakai. Sapa enda nguna pemakai? Idup kita enti anak kita minta indah lebuh sida iya nyu udah 20, 30, 30, 40 taun, aba meri ke duit, ma meri ke duit. Hmm. Gelam enggau iya ne. Ya, amat nak. Ya. Heh, anak, enti kita udah 40 taun minta agi ke duit ngagai apai kita. Aku enda nemu nama utai disyakap. Ya. Kitai mesti nemu berdidikari. Amin. Amin. Haleluya. Apai, anda manja ke anak. Lebuh sida nguna disiplin. Dinga, lebuh sida nguna disiplin, kereja nya enggau pengerindu. Sebut, kereja nya enggau pengerindu. Kolosi tiga ayat ke 21. Dinga tu, enti kita disiplin anak, anang disiplin anak ketegal nuan ringat. Lebuh nuan ringat maya nya anang guai dulu disiplin anak. Laban enti nuan disiplin anak lebuh maya nuan ringat, nuan deka disiplin iya bepun ba isi nuan. Enti nuan megai megai nama tu rutan nuan deka ngerutan nya balat agi. Nya salah. Padang orang sepiak, nya salah. Tang enti nuan megai rutan, udah ati nuan reda, nya dinga mana-mana. Lalu nemuan reason out enggau iya, bejaku enggau iya, bejaku enggau iya nama kebuah. Ya. Laban setiap penyalah mesti bisi upah. Kati nuan tau malu? Tau. Malu enggau ngemetul, ukai enggau ngemediska iya. Bisi orang ninga aku? Yes. Ya. Poin keempat, iya ke penudi andal. Apai ti tau dikarap, apai ti betanggungjawab. Sebut ke jaku, apai ti tau dikarap. Apai ti betanggungjawab. Jaku dalam 20 ayat ketujuh nyebut, okay, ayat ketujuh, aram kita macha nya begulai, satu, dua, tiga. Bala anak amat diberkat enti sida apai ke lurus ati sereta ngereja utai ti ngena. Apai, lebuh nuan betanggungjawap, ngembuan ati ti lurus, sapa ti diberekat? Aku nanya baru, sapa ti diberekat? Bala anak nuan, ruang bilik nuan diberekat. Gerija nuan diberekat, komuniti nuan mega diberekat. Amen. Yes. Tang kunchi iya, apai tu, iya nya apai ti amat-amat ngembuan ati ti lurus sereta ngereja utai ti ngena. Baka ke depun aku di di ajar aku ba pemulaan tadi, bekeni ke iya ulih ngereja utai ti lurus, utai ti ngena lebuh iya bisi kaul ti rapat enggau Tuhan. Amin. Jaku dalam 23 ayat 24 nyebut, sebut leka jaku, jaku dalam 23 ayat 24. Apai orang ke lurus deka gaga ati. Apai orang ke lurus deka gaga ati. Orang ke bisi anak ti pintar deka gaga ati ke iya. Seperati jaku dia, poin nombor satu dia, apai ke lurus deka gaga ati. Gaga ati iya. Nama kebuah iya gaga ati? Laban ari asil iya ti lurus, iya mega ngasilka anak iya ti beteladan bechuanka iya. Nitihka iya ngereja utai ti ngena. Iya nya ti ngasuh ruang bilik nya amat-amat diberekat. Simpul aku, aku deka besampi ke bala apai ngena leka jaku Penyampau enam ayat ke 24 ngagai 26. Aram semua apai bediri. Okay, semua bala apai, ya, apai rohani, apai nama so kita berdiri magang. Okay, semua bala apai, apai rohani, baya apai jasmani, okay, uh, ngau semua kita berdiri magang. Kita deka besampi ke kita ngena Penyampau 6 ayat 24 ngagai 30 ngagai 26 okay. Haleluya. Ngagai bala indai bala anak kita numpang ke jari kita ngagai apai ti berdiri. Kita ngedal ke jari kita ngagai apai ke berdiri. Ya, ngagai kita ti semak-semak kita ngedal ke ati uh, jari kita ngagai bala apai kita. Lalu kita deka nyebut, deka macha Mazmur, okey Mazmur, Penyampau 6 ayat 24 ngagai 26. Amen. Aku ngasuh Nisha enggau Jesse datai ke mua macha tu. Okey, macha tu lalu nyebut leka jaku berkat ngagai indai enggau apai. Okey, uh, macha tu. Tu nyadika seduai uh, bagi pihak bala anak. Okey, meri berkat. Okey, uh, bisi. Okey, suka ati seduai ka berenang kin ke din bela bisi atau ka mua kita. Ni, okey, din bisi ga. Okey, ulih peda? Jauh nyen? Jauh. Okey, perenang kita. Okey, semua kita yang ngedaka jari ngagai bala apai nyengkaum aku ba mua ditu. Okay. Ayat 24 ayat sampai 26, Tuhan merekatka kita lalu ngintu kita. Tuhan gaga ati ke kita lalu kasih ke kita. Tuhan rinduka kita lalu meri kita pemaik. Amen. Amen. Jesus kami claim pengamat leka jaku tu Tuhan Jesus ti udah disebut, udah declare anak kami Tuhan, lalu kami nyambut nya sebagai apai. Nyambut nerima declaration nya, nerima berkat nya, iya nya Tuhan merekat tiap iku bala apai. Ngintu bala apai. Tuhan gaga ati ke bala apai lalu kasih ke setiap iku bala apai. Tuhan rindu ke bala apai lalu meri pemaik ngagai tiap-tiap iku bala apai ba CBC ditu. Lalu ba rumah dedin mega. Tuhan terima kasih kami sebagai anak sebagai bala apai kami nerima jaku berkat tu. Dalam nama Jesus Tuhan ngau pengelepas kami kami dah besampi. Amen. Amen. Tapi aja terima kasih ngagai anak kita. Lalu ngau tu mega aku nyerah ngagai uh, uh, sida ti ngatul uh, Astuhu. Adik, wow. Adik ni adik. Okay. Oh video dulu, okay. So ulih orang nerang ke videonya siku ari ketuai kita. oh, okay. So reti jakunya bisi tinggal tinggal sekejap ya. Okay. So, sekali da selamat Hari Apai ngagai semua bala apai. Lalu diatu kitai deka meda menyaksika video ti diberi bala anak kitai. Bala anak. Wow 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 so nya meh video ari bala Sunday school so kitai ulih meda um bala ke Sunday school amat kreatif neh ngadu lukisan nya walaupun iya lucu tapi nya meh um pemandai bala anak anak children church kitai so tempiak jari ngagai sida iya. Nyadi enda lama ok aku ka meri selamat pagi selamat ari minggu enggau selamat ari apai ngagai bala CBC. Nyadi nama aku adek tang nama panjai ku iya nya Aksha Erisha Lenjai Agin. Nya nya meh orang ngangau ku adek laban nama aku kelalu panjai. So baka pagi tu aku deka nyadi MC ba ngari ke bala youth kami um laban aku uh, sorry sorry baru iya nyadi MC so nya meh ah. Nyadi aku deka ngepun enggau siti pantun anang goi ketawa au laban pantun tu asai ku udah manah digaga laban bisi orang enggau aku ngaga pantun tu. Ti kediri ngaga pantun tu asai ku ke laut. Nyadi, ketu munyi pantun iya. Manah amat bungai ngerembai, manah agi ngerembai ba tumu pagi. Selamat nyambut Hari Apai, ari semua bala kami. So, kami sigi bisi ngaga siti pengawa ari khas iya tu, ari youth empu ngaga pengawa tu. So pengawa tu digaga iya nya kemari ari 12 tengah tengah hari ngagai enam lemai. Dah nya um pengawa tu dikangau badminton tournament antara apai enggau anak. Maya aku mula-mula aku tama ngagai court badminton nya kemari, ketu ku. Oh asai ke ulih aku tu menang meda bala pemain tu beketu. Asai aja lah asai aja. Mula mula. Tang bila ku ngaban enggau apu balat pro bala apai enggau ku main. Sekali nadai bebah bah kalah. Daddy ku pun emm kenya meh iya pun pasrah enggau aku. Nyadi iya, anang kalu confident enggau diri empu lah. Confident ulih tang anang kalu. Nyadi aku mewakili komiti kami ka meri besai terima kasih ngagai semua sponsor terutamanya ngagai coach ambassador iya nya Cikgu Andrea. Ulih bediri sekejap? Uh, nengawa nenggau Cikgu Ipah. Diri diri. Okey, bajik amat orang iya nya neh. Enggau enggau tu bala youth committee iya nya Boboy, iya tu kira iya bos kami lah. Okey bediri. Ah, tinggi besai orang iya nya neh. Dan nya Noni, bisi ni Noni? Uh, iya ba Sunday school. Dan nya bisi Ryan mega. Okey, Ryan ba belakang nyin. Enggau Bro Benny. Dan nya meri besai terima kasih mega enggau bala Empire enggau bala linesman ti udah nulung kami kemari ti nadai sida iya tu nadai orang ulih ngira makah kitai. Ji kusung-kusung belama enda badu main iya ketika nya. Nyadi ka meri besai terima kasih enggau bala indai ti udah mantu kami kemari ti nadai sida tu sunyi kot nya laban sida iya tu eh dalam diam bisi poco-poco haa rami kami laban sida iya tu kemari. Enda nyangka ku bala indai nemu poco-poco mula-mula tarit enda nemu ku enda nemu sekali nya nya sida iya te empu kot nya magang. Dah nya um, pengawa tu digaga bisi ga kebuah ya main-main ga tang kebuah ya bisi ga. Nyadi kebuah ya tu kami ngaga ya untuk ngerapat ka agi kaul apai enggau indai untuk meransang agi komunikasi antara satu sama lain enda ngira umur. Ya ke tuai ulih enggau biak, ya ke biak ulih enggau tuai ne ya. Nyadi Meransang bala CBC mega untuk enggau sukan iya nya ari segi fizikal, ari mental bisi sekeda nya cair ga mental iya kemari tapi enda ngawa kitai iya nya aku meh nya cair mental kemari. Dah nya kitai nemu bala CBC ditu sigi mayuh minat sukan sebenarnya tapi sida tu enggai munyi. Sebenar iya. Nyadi diatu aku deka ngangau ke um Uncle Joseph. Oh sorry sorry. Jadi kitai deka meda video dulu. Nyadi nya meh video kami kemari highlight aja nya. Okay, meri tepuk tangan baru ngagai orang ke dah edit video nya mega. Okay, diatu aku deka ngangau ke Uncle Joseph. Okey. Wah, tepuk tangan dengan Uncle Joseph. Jadi Uncle Joseph tu kemari mayuh game ya, semilan iti game. Alah Lee Chong Wei, dini kita ngiga. Jadi um, aku deka nanya ya siti utai. Nama tanya dek. Okay. Nama pengasai uncle maya uncle main enggau anak uncle? Oh, excited. Amat excited uncle kemari. Gagit laban keterubah iya main enggau bala anak iya. Ha. Enda nemu bala anak nemu ga main. Nyu pandai agi ari bala ari apai. Amat nya. Tang uncle kemari apu mas didi iya empu stamina. Nya ku madah alah Lee Chong Wei kita enda pechaya. Berapa game tadi? Ha? Berapa game kemari? Semilan iti game. Ha. Umur berapa dek? Umur? Umur uncle berapa? 20 taun. Lagi biak. Ni irau. Jadi uh, ulih ka uncle kunsi enggau semua baka ni uncle guide anak uncle tauka baka ni uh, kita bekerjasama untuk menang Badminton nya ke Oh, madi. simple je dek. Simple je. Baka ni nya deh. Main enggau tai nya enggau semangat lah. Anang putus asa. Main macam biasa. Oh, simple aja. Main macam biasa, semangat kesukanan bisi lah. Oh. Ya. Okey okey. Tapi amat bekerjasama sida iya kemari. Nama uncle ke depan bisi nya kakak chi nya ba belakang ke ngambi bul nya. Nama nya enda bulih. Ketawa aja seduai iya. Nadai seduai nganu pangan diri. Ha nyadi game iya diatu anang nganu pangan diri ti main. Anang nganu pangan diri ti nganu lagi nyau daun iya lagi. Ha. Beri semangat ya. Ha beri semangat Peransang peransang bala anak kita eh. Meransang iya beri semangat gia. Okey betul. Nyadi bisi nama ke ti padah ngagai um eh nyadi nama ti ka padah uncle ngagai semua orang ditu kesimpulan nya uncle main kemari. Oh padah ke nih bala apai. Um bala Oh. barang ya. Ya Bala apai. meransang bala apai lah ba sukan. Meransang bala apai besukan aku pun pun jarang last main badminton agi ba Dini suba enggau brother Janang ba ba Tunas Bati dia. Uh, berapa lama kami deh main dek. PKP dah 2 tahun, 3 tahun uh, deh main tapi yalah kemari nya mah. Agi ulih main kah? Agi laban main santai-santai. Ya indah. Terima kasih agi Nuni udah bermain lalu dah ambil ke kipas. Lalu kipas Nuni. Bayangkan 9 set bermain tanpa tanpa berhenti. Enti baka berapa minit dia berhenti 20 second ko referee main baru. Sigi set 9 set main kemari. Nya lah meransang bala awak kitai besukan dah mai bala anak ngambi ke kaul kitai rapat enggau anak ya. Iya ke penting kaul kitai enggau ruang bilik enggau anak enggau apai nya aja. Okay, thank you uncle ulih ulih nganti bedia Okay, dulu. thank you. Thank you dek. Okay. Diatu aku ngangau ke uncle bungsu. Agi kuat semina nya. Uncle, uncle. Nganti dia. Nyadi soalan nya sama aja tang lain orang sebenarnya. Nyadi nama pengasai uncle meh uncle main enggau Neil kemari. Oh ya terima kasih ya sekumbang ke main enggau bala anak iya nya berasai siti gaga lah Nama kebuah laban anak nya udah besai nemu reti tanggungjawab iya enti bul bul nya ke kiba iya nemu ngambi laban iya nya udah manding ke ari bala anak ti agi mit lah. Reti nya iya udah matang lalu nemu enda baka pilihan baka kitai maksa iya. Oh bul nya nambi nuan nya bul aku enda. Dalam maya kami dui bemain enti iya betindak sepiak kanan Iya betanggungjawab sepiak kanan lalu enti aku sabis iya betindak sebagai petahan ba belakang iya nemu. Reti nya iya muntang meh laban anak ti mayuh ke bemain nya udah nama nya udah nemu nama peranan diri empu. Iya nya utai ti dasai lah pengelelak sigi bisi lah. Iya nya aja. Nyadi Uncle Bungsu enggau Neil main kemari Sigi seduai iya datai nadai riga rigang tang maya seduai udah datai ba court apu baru ke kari dah kena smash. Ni gaya iya ke menang enti dah kena smash ti kenya. Aku pun mental cair enti kena smash ne baru ke main dah kena smash pu ni gaya. Neil pun pandai main uncle pun pandai main sida iya tu sigi asai ku family Lee Chong Wei lah kira iya. So nya aja terima kasih uncle Bungsu. Nyadi aku diatu deka ngangau ke Bro Sawal bisi. Okay, tepuk tangan ngagai Bro Sawal. Okay, sama baru ke soalan yang tadi. Okay, nama pengasai nuan main enggau um, Kristian kemari? Hello. Berasai gaga ati laban meda progress iya nyau maju agi ari ke udah ari enda nemu main diatu udah nemu main. Puji Tuhan. Pia tadi. Okey. Seduai iya tu anak iya sebenar iya enda ga entu mit tapi kira mit meh enggau main kira ke kami tu. Ku tu nibuh kira pasti kita besai. Enda nya uhh anak iya pandai main tapi uhh anak sigi kuat sigi aktif enggau main nama bul ke kiba ambi ke kiba nama bul ke kanan ambi ke kanan. Apai iya tu sigi nulung ari belakang ja tapi apai iya tu sigi semangat ngambi bol nya sigi smash belama. Sisa iku bala apai tu sigi main smash belama seiku. Nyadi um baka ni um bro guide anak untuk enggau main sekali. Selalu madah enggau iya anang putus asa kami dua mami iya selalu berusaha lah. Ngambika terus agi ke depan. Haa. Tempiak jari baru. So, terima kasih ya. Okay, boleh duduk. Nyadi adet tu, haa, baru aku ngangau ke bala anak kitai ke main kemari. Iya nya aku ngangau ke champion bala indu iya nya Yaya. Cute orang nya. Tempiak jari ngagai Yaya. Tubuh sigi agi mit tang champion ari aku. Nya nya ku nan tu bebunyi. Malu ke diri alah. Nyadi aku nanya Yaya, nama pengasai Yaya maya Yaya main enggau apai? Emm berasai best. Best. Dah nya nama agi? Ulih main enggau apai. Ha apai iya pun steady sigi smash belama apu. Enda nemu ku madah ke ti. Dah nya emm Maya main, maya yaya main enggau apai yaya kan, bisi yaya asai macam wow ke tepeda ke apai yaya main tiba-tiba main nemu smash semua. Hmm, bisi. Oh, enda ngawa. Ya dah kalu menang nya lelak iya ke bejaku neh ya. Nyadi um bisi ya tai yaya ka padah ngagai apai yaya. Happy Father Day. Ha, happy Father's Day. Wah, ni apai ulih berdiri sekejap. Ha, nya ya baju hijau. Oh. Okay, thank you Yaya boleh duduk. Jadi dia tu aku ngangau ke Selivia. Tu pun champion induk kami. Ambil mic. Okey, sama baru ke soalan yang tadi? Okey, nama pengasai Sally maya Sally maya enggau apai? Uh, memang best lah maya enggau apai dia nya siti gi ulih kaul rapat enggau iya. First time lah aku main enggau didi ku ba badminton lah first time. Ha, dan kita program tu digaga untuk kaul enggau apai enggau anak. Okey dah nya bisi ka rasa macam uh, tepegun lah meda apai di main kemari ba court. Oh, best. Aku enda nyangka ku meh didi ku bukan nya, iya memang pro ari aku. Ha. Tepik jari. Nyadi sida iya tu kemari main. Sama. Nya ku madah sama skill magang main smash nama enda ke tengah, enda ke tepi, ke tepi sepiak agi, ke belakang meh sekeda nya. Nyadi sida tu sigi pandai main. Nyadi bisi nama teka padah ngagai apai? Ahh happy father day nuan lah my hero ku. I love you dad. Nya aja ari aku dek. Okay, thank you. Nyadi diatu aku ngangau ke Kristian bisi? Ke tempiak jari. Okey, tu meh champion Hello? kitai. Hello? Mayuh mit champion kitai kemari. Okey, tepuk jari baru. Nyadi ya apai ya nya tadi nama apai ya nya Bro Sawal. So anak ya Christian. So tu meh anak ya tenggau ya main tepadah ku mit nya tadi. Nyadi nama te asai Christian meh Christian main enggau apai? Aku berasai gembira main enggau apai eh enggau didi aku. Aku bangga enggau iya. Oh. Hebat hebat. Nyadi bisi te ngasuh uh, Christian tepegun ka maya meda daddy uh, Christian main kemari. Ah. Belubah, belubah. Ni, betul kan? Aku bangga enggau didi aku laban iya enda putus asa sampai ke final. Nya. Okey, dah nya bisi tai ka padah ngagai daddy nuan? Bisi. Okey, sebut ke diok meh. Terima kasih didi laban udah sayang aku enggau mami. Selamat hari apai. Oh. Okey, thank you Christian. So diatu aku deka ngangau ke pemenang kemari iya nya pemenang nombor tiga, nombor dua, nombor satu. Okey, minti minta pastor diri ba depan deka meri hadiah. Nyadi diatu aku ngangau ke Uncle Joseph. Oh sorry sorry. Uh, diatu aku ngangau ke ari kategori campuran iya nya Uncle Lanyin enggau Selivia. Tepuk tangan. Woo. Nombor tiga. Nombor tiga. Besai hamper iya. Pu ngining ku tu. Tang eh, anang ngining tai orang. Okey, tempiak ke jari. Nyadi dia tu tempat ketiga kategori lelaki. Aku ngangau ke Uncle Bungsu enggau ni. Okey, dia tu salah, suri. Aku ngangau ke kategori campuran. Nombor dua iya nya Uncle Joseph enggau Tracy. Um, kaci mesti ke depan lah. Hu, tempia ke jari baru. Oh, tu besar lagi ke hamper, laban nombor dua. Okey. Tempiak ke jari baru. Jadi dia tu nombor satu. Ianya Teka. Siapa? Okey, ya ya engkau. Perlu ke aku nyebut apa ya? Ah, apa ya lah? Ha, ngau apa ya? Philip. Hmm. Bro Philip. Ulih peda ari gaya tu sigi orang main badminton ku tubuh tu. Oh. Pulai alu ngirup Coca-Cola pulai nya lagi. Okey, dia tu dia tu kategori lelaki. Nombor tiga iya nya Uncle Bungsu enggau Neil. Ni Neil ke? Nang awak Neil enda datai tapi kita asai ku ngala Neil ni bagi. Nempiak ke jari baru. Nyadi nombor dua iya nya Sylvester Sawal enggau Christian. Woo! Nya bulih Fanta. Meh gawai ja tetemu ke Fanta. Oh. Anda ku ngau main next ya. Laban dah champion. Okey, kategori lelaki nombor satu. Orang yang sama. Uji kita teka, siapa nombor satu kategori lelaki? Uncle Joseph enggau Joselton. Woo! Nah, dua hamper bulih ya sehari tu. Sigi kita meda Ok, enggau uncle mega bulih MVP iya nya laban iya udah main semilan iti game enggau stamina iya sangat kuat tempik ke jari. Ha 20 taun umur anak iya enda ku nemu. MVP Pemain yang terbaik antara apai apai ke lain nya nang buat kecewa tahun depan agi bisi. Ok terima kasih ngagai semua bala pemain so nya aja ari aku. Ok diatu ngangau ke bala um, pemain tadi ke depan. Bala apai untuk ambi gambar. Semua bala apai kemari ke main. Enda kira lah kita bisi bulih numbur ke enda tapi datai ke depan. Nya tu meh gamal bala apai kitai ti enggau main kemari. Stidi enda gamal sida iya. Tempik ke jari ngagai sida iya. Ha, buka mas meayan ke gamal kita ke sigat dia. Sigat-sigat magang gamal bala apai dia tu. Senyum. Okey, anang gua anang gua mindah dia tu aku ngangau ke bala anak ti enggau sida. Okey, semua bala apai. Enda ngira kita enggau main kemari. Semua bala apai minta ke depan. Wah, mayuh bala apai besi-bisi. Okey, diatu kitai deka mutung kia bala ari apai. Okey. Diminta uh, semua bala kitai berdiri magang lah untuk nyambut um, sempena hari apai. Wah, warna biru kia sida ya sehari tu. Okey, dia tu diminta um, mutung kia. Baca. Anang guai benung begiga ke macis kitai. Okey, dia tu get ready untuk uh, motong kiak. Bapa ikut oleh megai ya ketuai meh untuk motong kiaknya. Ready jap dulu, ready dulu meh nya. Anang gua lagi giga ke macis. Anang ngawa kitai nibuh ngidup ke dian nya. Nyadi kitai diatu deka mutung. Aram kitai ngira. Satu, dua, tiga. Okey, diatu kitai deka belagu Hari Apai. Satu, dua, tiga. Selamat Hari Apai, Selamat Hari Apai, Selamat Hari Apai CBC. Selamat Hari Apai. Diatu aku deka ngangau ke siku anak entuk besampi ke bala apai, iya nya Ryan. Uh, minta ampun nadai mancis. Enda ulih bisi api ngasuh iya besemarak besemangat. Tapi nang awak laban semangat semarak nya kitai deka ganti enggau sampi tu. Eh, aram kitai besampi ke bala apai kitai. Apai kami di syurga, kami meri terima kasih ke bala apai CBC kami ditu. Kami beterima kasih laban nuan dah engkah semua apai tu dalam pengidup kami. Semua apai-apai tu sida main peranan ti chukup besai, sida adalah ketuai dalam ruang bilik kami. Awakka sida iya semua terus jadi garam enggau penerang ngagai kami semua. Awakka nuan terus mendidik sida iya, muka jalai ke sida iya enti sema sida bisi menghadapi cabaran ba pengidup sida iya nuan muka jalai, muka pintu, muka ati, muka minda sida Tuhan. Laban sida tu deka mai impact ti besai ngagai ruang bilik sida iya, ngagai gerija tu, ngagai dunia tu. Terima kasih Tuhan sekali baru awak ke nuan terus merekat semua bala apai tu laban sida semua tu adalah askar-askar nuan anak-anak nuan Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan Yesus kami udah besampi semua nyebut Amen. Thank you. Diatu deka ngambi gambar bala apai semua bala apai. Okey bebaris manah ke belakang nya. Masuk. Okay, so sebedau aku ngabis ke um, program Hari Apai kitai, aku deka ngam ngabis iya enggau siti pantun baru. Nyadi pantun iya munyi beketu. Joshua enggau Khalid bujang berani, berani belaban ngari ke menua. Tu meh sampi ari ati kami, ngambi bala apai ngasika Tuhan sampai ke ujung nyawa. Siti gi bedau abis. Okay. Jaku Tuhan nyadi ke lalau, ngambi pejalai lurus mujur berani. Bala apai sigi amat dikesayau. Nadai ganti taja pan kala nelih ke ati. Ok diatu aku ngangau ke Pastor Grahman. Senya aja ari aku. Terima kasih adik, terima kasih adik. Wow, baru ku meda bakat ti baru di cu ah ari CBC tu. Amen. So rindu nal meda ah nembiak baru ah ukai semina landik ngaga ah nama nya meri leka jaku ah ba MC tu tang ku meda confident, keyakinan sida iya. Lalu tu mah kerinduan ati kitai ne iya nya generasi baru amat diangkat ke oleh Tuhan. Amen. So sekali enda tahniah ngagai bala apai, selamat hari apai. Lalu terima kasih ngagai semua penganjul bala anak-anak kitai. Amen. Tebik jari ngagai Boboy enggau tim iya. Amen. Ryan ya. Thank you ngagai semua. Lalu awak ke pemanah Tuhan. Eh, taja badminton Sehari suntuk udah abis kemari. Tang pelaba aku manah enti utai tu disambung. Amat enda? Ah, okey apai semua tok kanan madah ulih. Sepiak tu? Ulih ka? Okey enti pia nyangka kitai ngasuh Benny booking nya seminggu sekali tauka sebulan sekali. Mana satu? Ah, okey, okey udah nya ila meri announcement meri jaku jaku gerah ngagai kitai sekelu sekali da lalu meri selamat hari apai ngagai semua bala apai. Manah kitai bediri sebedau kitai mulai ke derempu. Amen awak ka Tuhan terus enggau kitai lalu awak ka pengasih Tuhan terus enggau kitai. Amen. Haleluya. Allah Taala terikelala kami dalam nama Jesus. Terima kasih, terima kasih mayuh-mayuh ke semua berkat ti belimpah dicurah ke nuan ngagai semua bala apai dalam dalam kami ngintu hari apai. Lalu terima kasih mega bala anak, semua bala bini Tuhan Jesus terima kasih ke ruang bilik, ruang bilik ti besai ba CBC. Lalu sampi kami Tuhan awak ke nuan terus nyaga anggota kami, seliahka kami ari Utai ti tau nganu tau tau ngu tau ngenusahka kami tang awakka kami ngasaika berekat nuan terus enggau kami datai ke ba garis ke penamat iya. Tuhan terima kasih awakka kami terus nyadi ke garam enggau penampak nuan Tuhan meri pangka ti besai ba maya tu ba generasi tu ba musim tu. Jesus terima kasih musim ti lama udah nadai agi musim ti baru udah datai musim kami nerima berekat ti belimpah buah ti belipat ganda di dalam nuan perintah nuan deka dikemesai deka ngelekai lalu nama Jesus siku aja diketinggika kami mulia ke nama nuan Tuhan kami ngeninggi ke nama nuan dalam nama Jesus Tuhan enggau pengelepas kami Kami dah besampi. Semua nyebut. Amen, amen. Yes, selamat hari apai, selamat uh, hari minggu. Tuhan berkat kita semua. Lalu sebenarnya kita dekat ngenjuk ke piring pemeri kita baka selama. Okey, mau sebiak tu kat ngenjuk ke piring mau sebiak tu. Mau sebiaknya lebuh kita mulai ke rempu dekat ngenjuk ke piring uh, kita sebiak uh, sebenarnya. Okey, sebenarnya aku ngangau ke Pastor Philip datai ke mua besampi ke piring pemeri kita. Anda guai tanya dulu au, nanti udah besampi. Aram kitai nyerahka pemeri yang pemeri kitai, meri terima kasih ketegal Tuhan tu cukup manah enggau kitai dalam pengidup kitai. Terima kasih Tuhan kami sampi nyerahka semua piring pemeri kami lebuh kami meri persembahan kami, persepuluhan kami, beri semua utai ke diberi nuan ngagai kami, kami meri nya Oh pulai baru ngagai nuan berekat semua jari ti meri lalu Tuhan lak ke nya nyadi benih benih ti idup ti tumbuh lalu mansut ke buah ti lebat. Kami gaga laban Tuhan udah memberkati kami lalu kami mega gaga laban kami udah ulih meri ngagai perintah nuan ba dunya tu. Terima kasih Tuhan beri kami penemu. Baka pemeri nya kena ngerembai, ngelekai lalu ngemesaika perintah Allah Taala ba dunya tu. Puji ke nama Nuan. Dalam nama Jesus kita semua besampi. Amen. Okey, Tuhan berkat sekali dak mau kaki bak tu, okey. Sepiaknya lalu sepiak tu mau sepiaknya ya. Okey, uh, beri mayuh agi bala kita lalu beri ngagai bala ken. Okey, uh, ngagai bala ti udah ngejuak ke piring pemeri uh, kita udah musim ke sepiak tu si uh, kek kek kita ikat diberi ngagai semua bala lagi. Au, kek kita bisi kek hari.